артистъёс, егитэсь, задоресь 25 артистъёс. Юбилейзы но тупаз та лыдпусэн. «Айкай» театрлы туэ тырме 25 ар. Вашкалазэ улӟыто, калыке пыӵато. 90-тӥ аръёсы яратоно Италмасысь сяна потыса, 16 артистъёс малпазы кылдытыны выль ансамбль. Соос пӧлын Светлана Смагина. Песянай-песятайлэсь сандыкысьтыз вашкалазэ поттыса, эктонъёсын но кырӟанъёсын озьы кылдӥз «Айкай». Учкись калык мед адӟоз милесьтым быгатэммес, чтобы, малы ке шуоно, калыклы мед кельшоз со. Милям эктонъёсмы, кырӟанъёсмы сюлмысь соос пото милям, сюлмысь. И зритель, учкись калык милемлы оценка сётэ. Ки чабонъёс ке луэ, зол чабонъёс, ки чабонъёс ке луэ, ми туж шумпотӥськом солы. Не так стоять, Олег. Не поворачиваться. Али «Айкайлы» шутэтскыны дыр ӧвӧл, юбилейлы сӥзем концертлы дасясько. «Айкай» котыртӥз ини быдэс Европаез, вуылӥз Россилэн пӧртэм сэрегъёсаз, но сюлэм котьку но кыске вордӥськем шаере. Соин но вылды арнялы быдэ Удмуртиысь гуртъёсы концертъёсын вуыло. Ӵапак пичи гуртъёсын уго уло вашкала сям-йылолъёс. «Айкай» театрлэн та выль возьматонэз «Бусы сюан» нимаське. Юбилейлы сӥзем концертын ӵапак та сям-йылолэз учкисьёслы дасязы. Концертын ми возьматом бусы сюан. Со бусы сюан обрядлы милям висъяське бадӟымез инъет тӥни та концертын. Вераны луоз кызьы, та обрядэз ми лэсьтӥм Кияса районысь кырӟанъёс шедьтыса, отысь материалэн. Данъямон костюмъёссы но, ваньмыз вуриське, куиське киын. «Айкай» театрлэн мастерскойысьтыз адӟыны луэ уйпал но лымшор удмуртъёслэсь дӥсьсэс, озьы ик мукет чыжы-выжы калыкъёслэсь дэремъёссэс. Соос вашкала куронъёсты лыдэ басьтыса вурисько. Дӥсьёс вылесь, нош учкыса соос шоры берытсконо кадь песянай-песятайёслэн вакытъёсазы. Озьы ик котькуд кырӟанын но, эктонын но. «Айкай» театр одӥг семья кадь, оло, соин но соос одӥгъёсыз тужгес но яратымонэсь, мусоесь, данъямонэсь артистъёс. Вероника Ваулина, Светлана Буланова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Надо делать историю здесь, ребята, из самого.